Sound effect gratis, tinggal pakai tanpa harus download. Klik tambahkan audio, pilih sound effect. Di sini banyak jenis sound effects yang bisa kamu gunakan, mulai dari kategori new, physical, funny, dan yang lainnya. Kamu juga bisa cari dengan kata kunci seperti ini. Kamu tinggal pilih yang kamu mau. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Follow untuk tips CapCut lainnya.